Tööelu podcast räägib Eesti tööturu uudiseid. Ja tere kõigile, Tööelu saade alustab. Kui sa oled tiimijuht, osakonnajuht, personalijuht või mõne teise nimetusega väiksema või keskmise meeskonna liider, siis pane ennast valmis ja kuula, mida räägib koolitaja ja motivaatori asutaja Kaido Pajumaa tunnustava juhtimise kohta. Tere, Kaido! Tere! Tänane teema on tegelikult kasulik minu meelest üldse kõigile, kes tahavad, et nende tööelu oleks kui iga päev mitte lausa lill, siis vähemalt eestlaslikult normaalne. Ja sina oled tegelikult ju päris kaua saanud katsetada erinevaid rolle, et sa oled olnud ise töötaja, sa oled ka väga palju kokku puutunud nende juhtidega, kes töötajaid juhivad, nii et kuidas sulle tundub, et kas läbi aastate ja mõnes mõttes ka võib-olla aastakümnete on Eestis nagu juhtimisstiil üleüldse muutunud ja kui siis kuidas? Mulle tundub, et väga palju on tegelikult muutunud, et eriti just võib-olla sellise viimase 4, 5, 6 aastaga ja mulle tundub, et see ei ole mitte seotud ainult juhtimise ja juhtidega, et kogu ühiskonnas tegelikult on natukene nagu tunda, et rohkem mõeldakse enda, oma heaolu, enese teadvustamise ja selliste nähtuste peale ja kuna ka töötajad veidi nagu nõuavad seda justkui niimoodi, kas siis vaikselt või lausa avalikult, et siis see paratamatult jõuab ka juhtideni ja juhid ise ka hakkavad mõtlema nende asjade peale. Sinul tulebki nüüd 27. septembril motivaatori koolitus ja selle teemaks ongi tunnustav juhtimine. Ilmselt see tunnustav juhtimine ongi see, millele sa kohe oma esimeses lauses vihjasid, et see on see, mida need töötajad praegu ootavad, mis neile sobib, mida nad tahavad, aga mida see tunnustav juhtimine endast kujutab? Võib-olla paljud inimesed tahavad midagi, mille olemusest neil eriti aimu veel ei olegi. Ja tegelikult selle koolituse kunagine pealkiri oli mitterahaline motiveerimine ja kuskil 2015 ma arvan, ma alustasin sellega ja siis see sai ikkagi mõningal juhul täitsa niimoodi sotsiaalmeedias ka kommentaarides niimoodi naeruvääristatud. Et ärme palka maksame, kiidame. Umbes nii jah, et seda kuidagi tõlgendati niimoodi, et mitterahaline motiveerimine peaks nagu asendama siis palka, aga tegelikult loogika oli toona juba see, et see on täiendus, sest et igal juhil on rahakott piiratud, eelarve on piiratud, palka makstakse üldjuhul ju palgaturu uuringutele vastavalt, aga palgapäev on 1 kord kuus, aga tegelikult tööle tuleb minna inimestel 22 korda kuus ja nüüd on küsimus, et kuidas moodi ühel poolt inimene ise leiab selle motivatsiooni üles ülejäänud päevadel ja mida juht omalt poolt saab teha. Ja seetõttu see mõiste tunnustav siin ei tähenda komplimenteerimist või sellist pidevat kiitmist, vaid seda pigem võikski tõlgendada nagu märkava juhtimisena või kaasava juhtimisena, ehk siis selline juhtimisstiil juhina, mis tekitab inimestes päriselt huvi ja motivatsiooni ja tahtmist pingutada juhi ja osakonna nimel. Kui sa nüüd enda elu peale vaatad, enda kogemuste peale, siis on sul ka selliseid juhte olnud kunagi? Kusjuures on ja mul on hästi hea meel, et omal ajal, kui ma Hansapangas töötasin, siis minu juht Tiit oli näiteks küll tagantjärele mõeldes sellise tunnustava iseloomuga juht, et tal alati oli aega, ta alati tekitas minus selle tunde, et ma tahan tema nimel pingutada, ma vaatasin talle natukene alt ülesse ja ma olen palju tema peale mõelnud, et ta oli toona 27-aastane ja tõesti ma ütleks, et ta oli väga-väga hea juht mulle. Aga kui sa nüüd ka veel korra selle peale tagasi mõtled, siis võib-olla tal ei olnudki sellist koolitust, et äkki tal oli see selline loomulik juhtimisoskus või kaasa sündinud liidri omadus või mõnel inimesel on, teised peavad õppima. Ja nii ta kipubki olema kusjuures, et mõnel kukub see täiesti loomulikult välja ja mis on veel huvitav, on need sageli need inimesed, kellel justkui on juba need tugevused olemas, need ka otsivad juurde, sest nad tegelikult tunnetavad, kuidas selline lähenemine tiimile kuidagi ärgitab tiimi, aitab tiimil paremini tulemusi saavutada ja nad otsivad juurde kas siis raamatute või koolituste kaudu. Aga need, kellele justkui kõige rohkem seda vaja oleks, kes tegelikult ei ole ise jõudnud selleni, et kuidagi ennast nagu kõrvalt vaadata, mõelda, missugune mõju minu juhtimisstiilil minu tiimile on või minu juhtimisstiilil minu tiimile, et need nagu ei jõua ja siis sageli neid natukene isegi saadetakse sinna koolitustele või siis tellitakse neile sisekoolitus, kuhu minnakse natuke niimoodi pika hambaga, et halloo, et ma olen siin mingi 10 aastat või 15 aastat juba juhtinud, eks ma ikka tean küll tegelikult, kuidas see juhtimine käib
samal ajal nii personaliosakond teab, kolleegid teavad, et seal meeskonnas on väga-väga palju puudujääke, head inimesed lähevad, aga juht nagu peeglisse vaadata ei taha, et äkki ka tema enda käitumises on mingisugune osa puudulik. No kas sa siis julged lubada, et sa avad nende juhtide silmad uue juhtimisstiili osas? See on päris suur väljakutse. Mul on tegelikult hea meel öelda, et kui koolitus ikkagi on vähemalt selline päevane, mida ma alati minimaalselt soovitan, ja ma olen teadlikult koolitusi jaganud 8, et päeva esimene pool ongi selline eneseanalüütiline, kuidagi natuke neid asju lahti selgitav läbi sellise lihtsamat laadiga psühholoogia, ja päeva teine pool on hästi praktiline, kus ta saab päris konkreetsed tööriistad, siis ma olen avastanud ikkagi, et juhid, kes tulevad väga skeptiliselt ja algul ikkagi väga niimoodi alt kulmu vaatavad seda asja, et päeva jooksul tekib neil tõdemus, et vau, et ma ei ole lihtsalt niipidi mõelnud ja päris palju on näiteks juhte tulnud pärast koolitust ütlema, et ma ei ole juhtimisest niipidi mõelnud, et niipidi saab ka vaadata tegelikult, et minu üheks nagu ülesandeks ongi tegelikult inimesi käivitada, see ei tähenda käehoidmist, see ei tähenda nende pidevat kiitmist asjade eest, mida nad hästi ei tee. See tähendab üldiselt sellise õhustiku loomist, kus tõesti inimesed tunnevad, et okei, ma saan selle tegevuse eest palka, aga see keskkond on ka minu jaoks kuidagi motiveeriv ja need suhted ja see, mis meil meeskonnas toimub ja juhi huvi minu kui indiviidi vastu, mitte ainult minu töö vastu. Kõige lihtsamini ma olen seda enda jaoks niimoodi lahti mõtestanud, et selline vanema põlvkonna juht eelkõige keskendub kliendi kogemuse loomisele, siis ta saab aru, et kliendi kaudu tuleb raha sisse ja kliendi kogemus peab olema hea. Aga selline kaasaegne juhtimine ütleb, et tegelikult sama oluline on ka töötaja kogemus. Sest et kliendi kogemus sõltub töötaja kogemusest. Kui töötaja kogemus on töö juures positiivne, siis tal on rohkem energiat, rohkem tahet pingutada kliendi nimel ja sealt tulebki tegelikult see rahaline kasu ka. Tegelikult päris hästi saab aru, vaata kui mingisuguses seltskonnas inimesed räägivad enda tööst, siis see, kuidas inimesed nagu suhtuvad enda juhti, peegeldab nagu kõiges, et nagu kuidas nad räägivad oma ettevõttest, kuidas nad suhtuvad oma klientidesse, mis tundega nad üldse hommikul, eks ole, tööle lähevad, kas nad tunnevad rõõmu, kui juht on sellel päeval mingisugusel koolitusel, et yes, ma saan ilma temata oma päeva tehtud. Et, ja ma olen tähele pannud, et neid inimesi jääb järjest vähemaks, et mulle tundub, et see nii-öelda tunnustav juhtimine ikkagi on leidnud selle rakenduse ka päris palju ja üha enam, mis on hästi tore. Absoluutselt, sest sellest kirjutatakse palju ja tegelikult üha rohkem ka nii-öelda vanemate võib-olla valdkondade, idufirmades ja sellistes kohtades see on normaalne, sellepärast, et sul on vaja sellist juhtimisstiili, mis need talendid kokku nad ju muidu ei tulegi üldse. Tead, ma olen kuulnud päris mitu lugu sellest, et kui vanasti oli niimoodi, et see polnudki nii väga vanasti, et kui oli see töövestlus, et siis see inimene, kes palkab, et tema on nagu selline boss, et vaatab sealt ülevalt pilvepiiri pealt ja kõmiseva häälega ütleb, meil on vaja sellist inimest ja kas sa üldse seda asja oskad, on ju. Aga praegu on vastupidi, sest et see töö küsija või kas ta üldse on küsija, ta tegelikult tänapäeval juba oma teenuse pakkuja. Ja. Tema vaatab nagu üle laua ja ütleb, miks ma peaks teile üldse tulema? Ja siis on juhi ülesanne juba ennast müüa, oma juhi oskusi müüa, eks ole, oma tiimi müüa, oma tööstiili müüa, et mõnes mõttes on see nagu natukene nagu rollivahetus on käimas. Absoluutselt, ja see ongi kandumas üle, et olingi ennem ütlemas, et idufirmade tekkega või ta nagu algas, et see arusaamine hakkas jõudma, et selline uue põlvkonna juht peaks olema proaktiivselt huvitatud ka sellest positiivsest töötaja kogemuse loomisest. Ja nüüd üha rohkem tegelikult ka nende vanemate põlvkondade juhid sellistes traditsioonilisemates valdkondades saavad aru, et vau, et äkki ei ole asi selles, et ma ei tea, automüügi valdkonnas oli nii ja jääb niimoodi või kuskil tootmises oli nii ja jääb niimoodi, et tegelikult inimesed on inimesed, üha rohkem tuleb välja ka seda, et tõepoolest need uuema põlvkonna töötajad nad ootavad teistsugust töökogemust, nad ei otsi lihtsalt töökohta, kus palka teenida, nad päriselt on huvitatud enda arengust, nad on päriselt huvitatud sellest, et siin on mingi missioonitunne ja me teeme mingit asja millegi suurema nimel ja vahet pole, kas ma olen seda tootmisettevõttes tegemas, kuskil teenindusettevõttes või idufirmas, see vajadus on väga-väga sarnane. Ja nüüd ühel hetkel nendel vanema põlvkonna juhtidel neil jää tegelikult muud üle, et nad peavad mõnes mõttes selle muutuse endas läbi viima. Ja mulle tundub, et siin on kaheetapiline, et üks on selline paradigma muutus, et see tõdemus jõuab väga kiiresti kohale.
et sa võid olla ka selline võib-olla 50-ndates juht ja võib-olla 25-30 aastat juht olnud ja kui sa kuuled ja mõtled, ma näen seda oma tunnustava juhtimise koolitustel, kuidas moodi nende nagu silmavaade tundidega muutub, et nad tulevad, nad on skeptilised, ma tulen vaatan, mis seal on. Aga siis, kui ma seda esitan ikkagi nende jaoks arusaadavas keeles ja väga loogiliselt faktidele tuginedes, siis sa näed, kuidas moodi teiseks sessiooniks nendel tekib nagu huvi, et okei, päris huvitav, et kui see tõesti õnnestuks nüüd ka ellu viia, et sellest päriselt minu ettevõtte võiks võita. Nii et see paradigma nihe toimub ära, et nad saavad aru, et okei, võiks proovida, järgmine küsimus, et kuidas see praktikas teha? Sa peaksid ju sellisel juhul oma koolitusele lisama nagu veel ühe osa, selle 3. osa, et sa näiteks kohtud nende juhtidega, ütleme 4-5 kuud hiljem ja küsid, et kuidas läks, kuidas õnnestus, sest et kui sa ütled, et nagu juhid saavad aru, et juhtimisstiili on vaja tuumuutust, see on täiesti okei, kõik on intelligentsed inimesed, loomulikult nad saavad aru. Aga sellele ju järgneb see, et inimene peab iseennast hakkama muutma, iseenda harjumusi, iseenda käitumismustreid, et see on tegelikult nagu suur töö. Väga suur töö ja mitte juhina, vaid iseendana, inimesena. Ta muutub inimesena ka toredamaks, ma arvan. Absoluutselt. Saab võib-olla lastega paremini läbi ja naisega tekib võib-olla isegi dialoog. Ja. Ma ütleks, et siin ongi 3 etappi. Üks on selline asja nagu mõistmise etapp ja sa saad nagu pihta mingid taipamised tekivad, vau, et selline vaade on ka olemas ja tõepoolest, et sellel on mingisugune päris nagu praktiline väärtus. Siis teine etapp ongi seal, päeva teine pool on 7 praktilist tööriista, millega sa lähed, uurid oma töötajate, kõigepealt need mitterahalised motivaatorid välja üldse, et sa saad teada üldse, et inimesed veidike on ikkagi erinevad, mida nad ootavad palga kõrval. Siis sa saad väga hea tööriista selleks, et aru saada, kuidas su tiim üldse sind tajub, et saada selleks üldse ka nagu kinnitus, et kus ma täna juhtimises olen. Ja seal on veel neid hulk tööriistu ja sisekoolituste puhul nüüd ongi tegelikult 3. etapp see, et 2 kuu pärast meil on järelkohtumine. Kahjuks avalikul koolitusel seda ei saa pakkuda, sest võõrad inimesed on kohal. Aga statistika on umbes niimoodi, et 20% osalenud juhtidest on praktiliselt 6-7 instrumenti ellu rakendanud. Kokku on seal 7 tööriista, et nad on päriselt pingutanud ja need on need juhid, kellest me algul rääkisime, et kes saavad aru, wow, et ma olen alati juhtimises niimoodi nagu mõelnud, mul ei ole olnud konkreetseid tööriistu, et need teemad on nii abstraktsed, sellised pehmemad juhtimisvõtted, aga ma olen just üritanud hästi konkreetsed praktilised tööriistad sinna juurde tuua. Kuskil 60% grupist on sellised, kes võib-olla tulevad algul, vaatame, uurime, neil tekib seal see inspiratsioon ja nad tulevad järelkohtumisele, ühe asja nad on vähemalt ellu rakendanud või kui nad ei ole otseselt seda instrumenti, siis nad ütlevad, et ma hakkasin teadlikult seda jälgima, ma hakkasin teadlikult jälgima, et mingeid asju rohkem välja öelda võib-olla. Ma hakkasin teadlikult jälgima, et endale rohkem võib-olla tagasisidet küsida. Ja siis on viimane 20%, kes tegelikult tulevad sinna järelkohtumisele, mitte midagi ei ole teinud. Ja vaata, see ongi see grupp, kellega tuleb ka nagu leppida. Et kunagi ma üritasin kedagi hästi isiklikult neid nagu muuta ja aidata ikka, aga ma sain aru, et see ei ole minu ülesanne. Ja nad ei olegi valmis muutuseks. See on natukene võib-olla see juhi roll selles, et kuidas ta oma töötajaid motiveerib ja inspireerib, et ta on natuke nagu perekonnas, et sul on võib-olla mingi, ma ei tea, 3 last, aga ja nad kõik kasvavad nii-öelda ühes keskkonnas ja nad saavad ühesugused õpikud kooliaasta alguses ja vanemad püüavad enam-vähem ühtemoodi nendega käituda, aga päris ühtemoodi ikkagi ei saa, sest igalühel on oma temperament, igaüks reageerib erinevalt teatud sõnumite esitamise viisile, et sa pead ju juht peab olema ju ikkagi väga head inimese tundmise oskustega. Absoluutselt. Väga palju tuuakse pereanaloogiat ja seda ei ole üldse tegelikult nagu liialdusena öelda, et dünaamika on väga-väga sarnane. Mitte sellepärast, et me peaksime võtma oma juhti kui isana, vaid nii nagu isa või ema on meie jaoks autoriteet, siis tegelikult juht, kas me seda nagu lepime sellega või mitte, ta on meie jaoks autoriteet, sellepärast, et otsustab meie jaoks oluliste asjade üle elus. Ja nüüd nii nagu isa või ema loovad kodus teatud keskkonna, kus siis lapsed kas tunnevad ennast näiteks turvaliselt, samamoodi meeskonnas. Kas juht loob sellise keskkonna, kus inimesed tunnevad ennast emotsionaalselt turvaliselt, kas nad saavad rääkida, kas nad saavad asju küsida, mis on vaja küsida. Siis iseseisvumine, lapsed hakkavad iseseisvuma. Kui palju nüüd vanemad annavad neile seda mõõdukat iseseisvust, et ühelt poolt asi käest ära ei lähe, et neil oleks ikkagi ülevaade, mis lastega toimub, aga samal ajal, et lapsed ei tunneks, et neid kuidagi liialt ahistatakse, täpselt samamoodi meeskonnas. 3. on tähendus näiteks.
et selline palga kui tähenduse leidmine on väga lihtne, et ma töötan selle pärast, et palka on vaja, et tööl käimine tähendab palka minu jaoks, aga kui motiveeriv see tegelikult on? Aga kui see tähendab ainult palka, siis tegelikult see töötaja ei ole nagu nii väga selle asja küljes kinni, sest seda palka, ta võib seda palka ükskõik kus teenida. Ta võib siuhti sul läinud olla. Ja seepärast see idee ongi selles, et ei saa öelda, et juht peab seda nagu päevast päeva tegema, vaid see sama, kui palju juht räägib nendest asjadest, kuidas ta tekitab inimeses tunde, et sa lähed korda mulle, sinu areng läheb korda mulle, sinu saavutused lähevad korda mulle, sina inimesena lähed korda mulle. Et see on see tunne, mis tekitab selle sügavama tähenduse tegelikult. Ja töötajad on tegelikult erinevad ka, vaata, mõnel on vaja jälle seda enda ruumi ja ta ei taha, et juht kogu aeg küsib, et kuidas sul läheb ja kuidas sa ennast tunned ja mis sul eile juhtus ja et see arusaamine ka, et missugust lähenemist missugune töötaja vajab. Täpselt nii, sest et kui sa hakkad liialt lähedale minema inimesele, kellele meeldib tegelikult ruum, siis sa sellega teed jälle ei kahju, nii et sa pead oma inimesi tundma ja võib-olla kuni selleni, et kokku leppima, et kus on sinu piirid ja see ongi see turvalisus, et me räägime asjadest, mulle ei meeldi, kui me, ma ei tea, korra kuus kohtume, mulle sobiks näiteks 2 korda kuus kohtumine ja see on ka inimese austamine, aga ükskõik mis viisil sa juhina neid asju korraldad, tähtis on see, et sa oled teadlik sellest, mida sa teed, mismoodi sinu käitumine mõjutab sinu inimesi, mis su inimestega toimub, millest nad mõtlevad, mida nad tunnevad tegelikult selle töö suhtes, meeskonna suhtes, sinu suhtes, nendest asjadest teada saamine ja nende juhtimises kasutamine on tegelikult see väärtus. See on ka nagu üks hästi lihtne näide, et kas töö mingitest kohustustest või asjadest, mis tuleb ära teha, et kas nendest räägitakse või need esitatakse meilitsi, et mõni arvab, et meilitsi on kuidagi käsutav või liiga ametnik, teine jälle ütleb, et kui me vestleme, et siis ma ei saa päris täpselt alati aru, et mida sa just tahad, et sa ütled seda nii mööda minnes ja pane ikka see mulle meili. Ja kui mõlemad pooled nagu saavad aru, et leiame enda jaoks selle sobiva viisi, et siis iseenesest on ju väga hästi, aga paljud töötajad minu meelest ei julgegi öelda üldse oma juhile, et mis see nende jaoks kommunikatsiooniviis oleks, mis muudaks nende töö efektiivsemaks, sest siis nad tunnevad ennast ütleme kuidagi vaimselt hästi või psühholoogiliselt nagu paremas paigas olevat. Absoluutselt. Et see, et üldse inimene julgeks või töötaja julgeks oma juhi poole pöörduda, see tegelikult suures osas ikkagi sõltub juhist endast, ainult temast endast isegi. Mitte ainult ei ole vist küsimus seal kanalis, et et mõnele sobib kirjastiilis, mõnele see oli lihtsalt üks näide. Aga seal on ka küsimus, et kuidas vaata juht seda kirjastiili kasutab, sest et väga paljudes ettevõtetes on see e-kirja kirjutamise etiket kuidagi täiesti ära lagunenud, need inimesed pigem nagu väga napisõnaliselt repliikide kaudu ja need inimesed, kes saavad neid kirju, et see tekitab nendes väga imelikke tundeid. Kas ta mu peale pahane või? Ja kui juht kasutab sellist kirjastiili, siis see tekitabki inimestes tegelikult sellise nagu ebamugava tunde, et vau, et mida ma võin vastata, kas juhil on paha tuju, kas ma võin talle nagu läheneda. Ja siis, kui juhiga näiteks rääkima hakkad, nendel teemandel juhtub, ei, mul on kiire lihtsalt, et seal ei pruugi olla taga seda negativismi, aga see, kuidas moodi tajutakse, et see hakkab mõjutama inimeste töökogemust. Ja juhil peab olema ka tegelikult, olgugi, et sul on kiire, sa pead teadma, kuidas mõni sinu konkreetne töötaja mingisugust sõnumit tajub ja see võib-olla tunduda ka juhile nagu mingisugune lisapingutus, aga see lisapingutus on kokkuvõttes tema enda tiimi jaoks. Ja. Kui sa nüüd, et see rusikas lauale stiil on siis nüüd täiesti läinud, jah? Ma ütleks, et et mingis olukorras rusikas lauale stiil on hädavajalik ka tunnustavale juhile. Sest et kui sul on meeskonnas inimesed, kes päriselt ei pinguta või on sul inimesed, kes oma käitumisega kahjustavad ülejäänud meeskonda, siis pigem need juhid, kes ei julge rusikas lauale lüüa, ka neid võib öelda, et tegelikult see on vale, sellepärast, et mõned inimesed seetõttu kannatavad seal meeskonnas. Nii et tunnustav juhtimine ei tähenda absoluutselt ainult nagu heaga pehmelt suhete kaudu, vaid see tähendab tegelikult ka nõudlikkust. Nüüd tõepoolest ma julgen öelda, et täna aastal 2022 võib-olla neid juhte, ma saan su nagu mõttest aru küll, mida sa mõtled selle all, et neid juhte, kes arvavadki, et juhtimine tähendab ainult rusikas lauale, kas neid üldse ei ole või neid on ikkagi väga-väga vähe. Sellepärast, et me oleme ikkagi ühiskonnana nii palju edasi liikunud, et kõik saavad aru, et tegelikult inimeste väärikas kohtlemine on normaalne asi ka töösuhetes. Aga see, et küll mõeldakse, et ma olen normaalne juht, ma olen motiveeriv juht, aga tegelikult see, kuidas moodi kõrvalt teda nähakse, et seal võib olla 2 väga-väga erinevat maailmapilti. Et juht ise usub, et ta teeb tegelikult asju õigesti ja temaga rääkides sa näedki, et ta tahabki tegelikult asju õigesti teha.
aga siis, kui hakata töötajate poolt küsima, et kuule, et kuidas teie seda tajute, siis seal võib olla väga suur kuristik. Ja seetõttu mulle endale meeldib mõelda niimoodi, et igasugu palju juhtimisteooriaid on, aga kõige edukam juht on tõenäoliselt eneseteadlik juht. Eneseteadlik juht on see, kes jälgib ennast kõrvelt, kes püüab nagu aru saada, et kuidas moodi tema käitumine neid inimesi puudutab, mõjutab ja julgeb sellele ka kinnitust küsida. Ja võt see on selline haavatavuse märk, et sa lähed päriselt ja ütled, kuulge, et mulle endale ma natuke niimoodi nagu lihtsustan, et mulle endale tundub, et ma olen nagu päris hea ja motiveeriv juht, et kas ma tegelikult nagu olen ka või? Ja võt selle küsimuse küsimine oma tiimilt nõuab haavatavus, sa ei tea, kuidas moodi reageeritakse sellele. Ja tiimiliikmed on ka sellised, kas ma julgen öelda või? Ja. Sest koolides tegelikult tehakse juba mitmetes koolides tehakse sellist asja, et tagasisidet küsitakse õpetajate ja õpetajate õpetamismeetodite kohta, eks ole. Ja mul on 3 last, nii et ma tean. Ja nemad ütlevad, et ma kirjutaks, aga ma tegelikult tean, et nad saavad teada, kes kirjutas. Ja siis ongi see, et kui sa sellest ei hooli, et siis et teada saadakse, et siis oleneb nagu sellest inimesest, aga on ka selliseid näiteid, kus see, kelle kohta tuli, siis ütleme konstruktiivne kriitika ei suuda seda vastu võtta ja ta võib-olla suunab selle ebamugavustunde, mida see kriitika tekitas oma töötaja peale ja jällegi ma ei tea, kas ta sinu koolitusel võib-olla õpib see juht seda asja kuidagi teisiti nägema, aga see on üpris reaalne stsenaarium, et see võib nii minna. Absoluutselt. Paljudel sisekoolitustel, ükskõik kas on siis juhtimiskoolitus või meeskonnakoolitus, ma soovitan ette teha just sellise väikse küsitluse, kus ongi siis 3 plokki. Üks on see, et kuidas sa tajud oma tööd, teine on see, kuidas sa tajud oma meeskonda ja 3. ongi see, et kuidas sa tajud oma otsest juhti. Ja kui ma juhtidel palun seda siis oma tiimile saata, siis ma annan neile praktiliselt nagu kaaskirjaga ette, et kuidas läheneda töötajatele selle küsitluse saatmisel, et nad tõesti oleksid valmis vastama ja pärast ka natuke nagu utsitan, et kui sealt tuleb ka sellist kriitilisemat tagasisidet, et kuidas selle kriitilise tagasiside käituda, et järgmine kord sa saaksid seda uuesti, sest see on nagu kingitus sulle ju. Ära võta seda rünnakuna, see on ju hea võimalus teada saada, mis nende peas tegelikult toimub. See ei pruugi tõde olla, aga see on nende isiklik tõde ja see isiklik tõde mõjutab nende käitumist. Ja sul on vaja teada, kuidas nad tegelikult asju näevad, sest et siis sa saad mingisuguseid asju muuta, kui see näiteks on kuidagi moonutatult paistab nendele. Absoluutselt on see oluline, ükskõik kas sa oled koolis või sa oled töökeskkonnas. Võib-olla hea ongi nagu vaadata seda tunnustava juhtimise teooriat läbi sellise enesemääratlusteooria tegelikult, kus on siis väga selgelt paigas inimeste sellised sügavamad vajadused ja oma töös ma kasutangi siis 4 sellist lähenemisnurka, et mida sa palga kõrval tegelikult töökeskkonnast ootad. Tegelikult ma tahaks küll teada, et mida, sest kui üldiselt on see, et inimesed juba, nüüd ma jõudsin selleni, kui su koolitus on üliedukas ja ma loodan, et see läheb nii, siis kõik juhid on väga tunnustavad ja toredad juhid ja siis jääbki alles ainult palk. See, mille järgi sa hakkad oma valikuid tegema, sest et igal pool on nii õudselt tore, aga antud juhul on praegu see olukord veel suhteliselt vastupidine, et töötajate kriis on päris suur, pigem kiputakse palga abil üle ostma ja hea juht, et kas sinu töötaja nüüd läheb konkurendi juurde või mitte, ei sõltu tegelikult ainult palgast, vaid sellest ka, et kui ta ennast tunneb sinu juures nii hästi on ju ja turvaliselt, siis tal võib tekkida see küsimusega, kas ma selles teises kohas tunnen ennast nii hästi, et ütleme see 250 eurot kõrgem palk on seda väärt. Nii ongi ja ka nendele kuulajatele näiteks praegu, kes ei plaanigi sellele koolitusele tulla ja see on täiesti okei. Et mõtle nii pidi, kui sa oled juht näiteks. Et mida su töötajad ootaksid ja pane ennast näiteks töötaja positsiooni, siis loomulikult sa tahad saada turu mõttes õiglast palka. Töötaja mõttes õiglast palka on raske maksta, sest et iga töötaja tunneb, et tegelikult keegi kuskil ikkagi saab nagu rohkem ja see töö on rohkem väärt. Aga kui sa maksad turu keskmist palka, ehk siis selles piirkonnas selle töö eest umbes nii palju makstaksegi, paned sinna mõne protsendi peale, siis vähemalt keegi ei saa sulle öelda, et sa ei väärtusta oma inimesi rahaliselt. Ja nüüd, kui sa hakkad sinna juurde panema, et okei, ma olen töötaja, mul on normaalne palk, et umbes nii palju makstaksegi sellise töö eest. Ma olen tööle, mul on normaalne kollektiiv. See tähendab seda, et juht on loonud sellise meeskonna, kus on ikkagi 11 austavad, 11 väärtustavad inimesed, hea selline meie tunne, meie vaim. Mitte tunnustav juht jätab selle täielikult meeskonna enda õlgadele. Ise kujundage, ise lahendage oma konfliktid, ise looge oma mingid kokkulepped, aga tegelikult iga kari natukene vajab juhti ja mitte sellist domineerivat juhti, aga liidrit just, kes aitab sellise tugeva meeskonna tunde luua. Et see on seotud selle kuuluvustundega.
teine asi, kui sa hakkad mõtlema, mida sa tahad sealt tööd, sa tahadki, et sind austatakse inimesena, sulle antakse valida, et mis piirid sulle sobivad. Kui palju sellist paindlikkust, kui palju sellist vabadust ise mingeid asju otsustada ja kui sa saad seda, siis mõtled, vau, mulle makstakse normaalset palka, mul on siin ägedad inimesed ja mind usaldatakse nii palju, et ma saan ise otsustada, kuidas ma mingisuguseid asju teen. Kolmanda asjana sa tahad tegelikult tunda, et sa kuidagi õpid mingeid uusi asju, sest et me kõik oleme ikkagi kas teadvustatult või mitte teadvustatult nagu arengule orienteeritud ja kui see töökeskkond nagu võimaldab sul saavutada mingisuguseid võiduelamusi, eduelamusi kogeda, siis see on super. Ja 4. ongi see tähendus, millest me ennem rääkisime, et kui ma tunnen, et minu tööl käimise mõte ei ole ainult palk, vaid ma tunnen, et selle kõigele mingi sügavam tähendus minu jaoks, siis tekib küsimus, mida ma veel ideaalselt töökohalt veel tahaksin. Mul on normaalne palk, mul on normaalsed inimesed, normaalne juht, kes usaldab mind. Ma tunnen, et selle kõigele mingi sügavam mõte ja ma arenen ja õpin ja saavutan siin ka. Ja see ongi tegelikult väga lihtne võrrand. Nüüd on küsimus, mis need praktilised võtted on, et palga kõrval neid asju tuua esile nähtavale nende töötajate jaoks? No jaa, aga oletame, et sa teed sellist suhtelist liinitööd. Lõikad päev otsa mingisugust detaili. Mõnikord on raskem luua sellele nagu sügavamat mõtet, ehkki kui sa mõtled sellele, mis sellest detailist edasi saab, et siis sellel mingi mõte ikkagi on. Ja kui sul ei ole ka võib-olla eriti nagu seda aega või võimalust seal oma töökaaslastega mingi mõnusalt aega veeta või vestelda, siis mulle tundub, et sellisel juhul on see juhi roll võib-olla isegi nagu suurem. Tema tekitab nagu rohkem seda tunnet, et kas ma olen ikka siia detaili lõikamisele oodatud või kas sellel tegevusel on üldse mingisugust tähendust või... Absoluutselt. Mul on konkreetne näide mõned aastad tagasi, kui oli üks väike plastiku tootmise ettevõte ja juht otsis motivatsioonikoolitus, sest tunduski, et inimestele motivatsioon kõigil kadunud. Ja ma küsisin, mida seal plastikuga tehakse, mis jupid need on ja tuli välja, et seda kasutatakse autotööstuses airbagidel. Et ülioluline jubin tegelikult, aga ma kujutan ette, et enamik neid liini peal olejaid ei teadnudki, et seal selline tähendus on. Ja siis me tegime koolituse ja kutsusime ühe autotootja esindaja rääkima nendest autodest ja kuni selleni välja, et kuidas moodi see jublakas seal töötab sel hetkel, kui on avarii. Ja see oli fenomenaalne näha, kuidas moodi selle tunni aja jooksul, kui inimesed tulid hommikul sellised nagu mossis nägudega, mingi mõttetu asi, mis siin toimub, võtsid nosisid küpsist ja hakkasid kuulama. Ja siis nad said aru, et vau, et kas meie aitame sellele tõesti kaasa. Ja siis tõusid püsti, silm säras, väga-väga hästi läks tegelikult see, aga püant on selles, et ma umbes 6 aega hiljem juhuslikult kohtasin seda juhti kaubanduskeskuses ja küsisin, et kuidas läks? Ei tea, nagu suurt ei ole midagi muutunud ja ma ütlesin, et mida sa tegid pärast seda koolitust, et kas sa kuidagi hoidsid üleval seda? Ta ütlesid, ei, aga mina mingi koolitaja ei ole, et me tegime ikkagi tööd edasi. Ja vaata, see oligi see, et tegelikult kui õigete sõnadega meestele rääkida, nad said väga hästi aru, et sellel on sügavam mõte. Aga juht nii, kui koolitus lõppes, tegelikult läks tagasi juppe tootma. Ja see oligi see puudus. Ja ilmselt tegelikult selliseid töid, mis on suhteliselt rutiinsed, on päris palju ja ma tean ka inimesi, kes nagu on tootmises ja kellel on see rutiinne töö ja kuna see juht neid ei väärtusta, siis tegelikult nad vihkavad oma tööd, nad vihkavad oma juhti, nad vihkavad iga hommikut, mil nad peavad seda tööd tegema minema ja nad iseenesest oleksid nagu esimesel võimalusel kohe teise tööandja juures, sest et ega see tunne, mis neis on, ju ei meeldi neile. Jah, absoluutselt. Sest meil on ju umbes 40 aastat kokku elus, kui me veedame töö juures, kuskil vahemikus 25 kuni 65. Ja see on see periood, kui iga inimene tahaks ka oma isiklikke unistusi ellu viia. Aga nende isiklikke unistusi ellu viimiseks maru vähe aega jääb, sest sa oled kogu aeg tööl. Ja nüüd, kui sa oled enamus ajast tööl, siis sa tegelikult hakkadki sealt töökohalt otsima võimalusi ka oma nii-öelda isiklikke unistusi ellu viima. Kui see sul ei võimalda seda, siis hakkad vähemalt otsima seda, et ma loodan, et see vähemalt nagu nauditav on. Et see vähemalt ei ole stressiallikas. Ja see on see koht, mida küll juht saab oluliselt parandada. Ja mulle veel näib, et nagu ütleme, teadlikud juhid ja teadlikud töötajad, nad isegi nagu võtavad seda täiesti normaalsena, et töötaja valib juhti. Aga mingisugustes valdkondades nagu selle arusaamiseni veel väga ei ole jõutud, et kui me nüüd tuleme selle tootmise juurde tagasi, siis ütleme, et selles valdkonnas tegutsev keskastme juht ei pruugi mõelda, et töötaja valib juhti.
aga tegelikult ta alateadlikult valib küll, sest kui ta on tööl paha olla, siis ta katsub minna sellisesse kohta tööle, kus juht on loonud keskkonna, kus on hea olla. Jah. See pole päris nii, nagu IT-vend valib juhti, et miks ma teile siia üldse peaks tööle tulema. Jaa, see kõlab natukene isegi idealismina ja ma saan aru su mõttest ja nii ongi tegelikult. See töötaja isegi ei pruugi ise aru saada, et ta valib juhti. Selles kontekstis. Selles kontekstis absoluutselt. Ja, aga ta tegelikult otsib võimalust, et kuidas ma saaks ennast nagu paremini tunda. Jah, sest et miks ma ütlen, et see on natuke idealism, et see tegelikult ideaalis peaks nii olema, et me suudame tööjõuturule luua nii palju väärtust, et selle käigus meil peaks olema valikuvõimalus ka oma juhti natukene valida. Ja nüüd idufirmade sektoris ja tehnoloogiasektoris on see absoluutselt olemas, aga mul on aastas kuskil niimoodi 100 erinevat koolitust ja mul on päris korralik läbilõige tegelikult Eesti sellisest nagu tööjõuturust, et kuidas moodi meeskonnad toimivad, kuidas juhid käituvad. Ja väga tihti ikkagi näed koolitustel inimeste pilkudest, et kui mul vaid oleks võimalik, et siis ma tõepoolest võib-olla valiks teistsuguse töökoha ja teistsuguse juhi. Aga hetkel mulle ei ole võimalik ja pane sinna juurde ka asjaolu, et sageli inimesed ütlevad, et töö ise mulle meeldib, valdkond ise mulle meeldib, ma ei läheks elu sees siit ära, aga kui vaid keskkond ei oleks nii toksiline, kui tegelikult juht natukene leiaks rohkem aega nagu meie jaoks või kui ta natukene teistsuguses stiilis meiega suhtleks, ma annaks selle ettevõtte jaoks, mida kõik oleks vaja. Nii et jah, ma saan su mõttest aru, et ideaalis me peaksime saama valida. Aga see, mida sa praegu kirjeldasid, ma olen kohanud ka, kui inimesed oma töödest, eks ole, vestlevad kuskil seltskonnas, ma olen ka kohanud sellist seisukohta või sellist tunnet oma töö suhtes. Ja. Aga ma olen kohanud teistsugust tunnet ka. Selles mõttes, et see töö, mis ma teen, on suht suvaline, aga ma ei lähe sealt ära, sest meil on nii ägedad inimesed. Jaa, absoluutselt. See sama küsitlus näiteks, mida ma enne mainisin, seal on selline küsimus sees, et kui konkurent teeks sulle enam-vähem sama töö eest, enam-vähem samas kohas 10% parema palgapakkumise, kas sa läheksid ära. Ja üldine suhtarv on umbes 20-80. Mis sa arvad, kas 20 läheks või 20 ei läheks? No, pigem ei. Jah. Pigem ei lähe, on ju. 80 ei lähe. Ja. 20 läheb. Okei, ja, ma mõtlesin. Ja seal on siis küsimus, et kui sa ei lähe, mis on sinu peamine põhjus? Ja üldjuhul esimene ongi inimesed. Sinna tulevad siis juurde juht, sinna tuleb juurde vabadus, ehk siis need samad 4 asja, millest ma ennem rääkisin, need tegelikult loetletaksegi üles. Nii et see on midagi, mida inimesed juba tunnetavad ja vajavad, et meil ei ole vaja mingid enesemääratlusteooriad selleks. Aga nüüd ongi just küsimus, et kuidas juhid saaksid neid rohkem niimoodi nagu võimendada, et seda tõesti tunda oleks. Ütleme, et ma võin oma raamatupidamistöös neid numbreid kokku lüüa, kus iganes, eks ole, see töö on suht sama ja võib-olla kui üpris rutiinne teinekord, aga samas missuguses keskkonnas ma seda teen, et kas ma lähen nagu tööle siukse mõttega, et tuleb üks nagu äge päev, on ju, mille käigus ma löön numbreid kokku. Ja. Aga tea, mis on äge veel või? Kui võtta nüüd need juhid, kes näiteks selle koolituse järgsel perioodil, see paar kuud, mis on enne järelkohtumist, kui nad võtavad kas või ühe asja ja lähevad ja natukene nagu, võib-olla kui sa oled seni olnud selline domineeriv ja võib-olla autoritaarne juht, et sa lased natukene isegi võib-olla kõrvad niimoodi lonti ja lähed ja ütled, kuulge, teeme näiteks sellise harjutuse ära. Ja ma alati soovitan, et ütle, et sa käisid koolitusel või ütle, et sa lugesid mingi raamatu läbi ja hakkasid mõtlema, et võiks mingeid asju proovida koos teha. Ja nüüd need, kes lähevad ja proovivad, siis see reaktsioon, mis töötajatelt on ikkagi 95% ülipositiivne. Et kui nad näevad, et juht astub ühe sammu, siis nad astuvad 3 sammu kohe juhile vastu. Mul tuli praegu meelde, et minu kunagises töökohas, et juht ja siis temast järgmine inimene üks päev tulid tööle ja nad olid suhteliselt teistsugused. Ja mõtlesime, et issand jumal, nad vist käisid koolitusel. Ja. Sellepärast tulebki ise öelda, et ma käisin koolitusel. Sest et kui sa hakkad lihtsalt hullu panema seal, siis see jutt hakkab levima, et ja ma tean, kunagi oli üks koolitus, kus sekretäri käest mindi küsima, et kuule, et mis juhiga juhtunud on, et juht paneb jumala hullu ja siis sekretär ütles, et käis koolitusel, üldjuhul normaliseerub 2 nädalaga ja normaliseeruski. 2 nädala pärast oli vana jõmm tagasi, kõik läks vanamoodi edasi ja seepärast ma ütlen, et võta need 7 asja, jaga need umbes 2-3 kuu peale ära, kõigepealt ütle, et ma olen mingisuguses programmis, ma tahaksin proovida, eesmärk on tegelikult meid meeskonnana tugevamaks muuta, tee iga paari nädala tagant üks asi, aga ütle, et sa teed seda teadlikult, ära hakka vaikselt susima, sest nad mõtlevad oma tagamõtte välja, et mida juhil vaja on, ala sa lähed näiteks neid lisamotivaatorid välja selgitama, seal on väga-väga efektiivne harjutus, et teada saada, et missugune nendest 4 siis on sinu jaoks kõige olulisem. Ja kui sa lähed juhina ja ei ütle, et sa tegelikult, miks sa teed seda, ilmselgelt nad mõtlevad, et
ta tahab teada saada, kes ei ole motiveeritud ja kes on, et järelikult, kes ei hakatakse vallandama. Et sa pead nagu rääkima ära selle asja. Kuule, kas sa hoiad koolituse jaoks või ütled mulle ka, et mis need motivaatorid on, et ma saan enda eluga ka väikseid paralleele tõmmata? Kusjuures need samad 4 asja ongi. Nii. Nendele samale 4 asjale me seal keskendumegi. Lihtsalt niimoodi välja öeldes nad on väga abstraktsed, aga need ongi tööriist selleks, et tegelikult luua selline avatud ja tugev meeskonna vaim, et tõesti inimesed nagu tunnevad, et see meeskond hoiab kokku. See ongi esimene, see sisemine motivaator, mis tuleb sealt enesemääratlusteooriast. Teine ongi vabadus, autonoomia, seal on väga tõhus tööriist, et kuidas moodi need piirid üldse ära jagada. Et ühelt poolt, kuidas sa juhina saaksid nagu aega rohkem juurde endale, aga teiselt poolt tekitada inimestele tunne, et sa võid ise otsustada, sul on rohkem tegutsemisvabadust. 3. ongi tähendus, et kuidas moodi tekitada seda sügavamat töötähendust, et kui sa oled see tootmisettevõtte mingi meister, siis sa kuuled, et peaks oma töömeestele nagu sügavamat töötähendust looma. Aga ma olin ise nagu võib-olla pool aastat tagasi alles see töömees. Nüüd ma pean hakkama nagu siin nendele töötähendust looma, et kuidas ma teen seda. Ja võt seal ongi see instrument, et vaata, et niimoodi see juhtub. Ja täpselt samamoodi ka sellele arengule, et seal on väga efektiivsed vahendid selleks, et tagasisidet anda, tagasisidet saada. Et ma olen üritanud just teha nii praktiliseks, et sa praktiliselt pead minema ja lihtsalt ära tegema selle. See võtab aega võib-olla pool tundi, sa saad kogemuse, sa näed, kuidas tiim reageerib ja saad sealt edasi liikuda. Aga see esimene samm on vaja enda poolt ära teha, et nad mitte midagi ei muutu, kui sa ise ei võta ette seda, et see on see kõige võib-olla keerulisem osa sellest. Nii et kogu selle juhtimiskoolituse, ütleme, põhipoint on see, et juht, et nagu ole teadlik juht, et saa aru, kes sa ise inimesena oled ja kuidas sa suudad oma töötajaid siis, ütleme, mõista ja motiveerida. Võib niimoodi öelda, aga ma isegi sõnastaks, et see on pigem nagu kõrvalprodukt, sest et tegelik idee on selles, et kuidas moodi aru saada ja eristada iseendas seda spetsialisti osa juhina ja nüüd selle liidri osa. Iga juht peab mingil määral tegema spetsialisti tööd, eriti kui sa oled esma- ja kesktaseme juht. Ja nüüd, kuna see spetsialisti töö ja valdkonna juhtimine nii võtab väga palju energiat ja auru ära, siis paratamatult väga vähe auru jääb selle liidri töö peale, mis on muuhulgas ka inimeste motiveerimine. Ja nüüd ta aitab väga selgelt aru saada, et mis on see liidri töö praktiliselt, et kuidas moodi, mis asju teha, et see motivatsioon tegelikult ka tekiks sellel tiimil. Tead, praegu ma hakkasin mõtlema selle peale, et äkki on alati igal pool on neid, kes lihtsalt seanahka veavad, aga üldiselt mulle tundub, et Eesti inimesed on pigem üle töötanud, nii töötajad kui juhid, et võib-olla neil pole seda ruumi üldse ega aega, et mõelda selle peale, et mis neil tegelikult nagu vaja või puudu on, sest et kogu aeg on nagu üks tööülesanne teise otsas ja siis see nagu see, ütleme, läbipõlemine, mis tekitab neid negatiivseid tundeid oma töö suhtes, et ta tekib nii töötajatel kui ka nende juhtidel. Et kas nagu juhid on nagu valmis üldse nagu iseendale seda aega võtma ja enda töötajatel lubada aega võtta, et aru saada üldse, et kes nad seal tööl on ja mis nad teevad? Ma isiklikult arvan, et see on ühe hea juhi oskus. Kui sa oledki algaja juht, siis sa lasedki kõigel üle pea kasvada. Kui sa räägid ühe professionaalse juhiga, võtame suure ettevõtte tippjuhi. Ma kujutan ette, et teie enda tippjuhil, tal on nagu tegemisi nii palju, aga ta sellegi poolest leiab aja võib-olla lugemiseks, võib-olla trenniks, võib-olla mingisuguseks selliseks kohtumiseks, mis võib-olla on 3. või 4. järguline, vaid see sama oskus ka oma aega jagada, prioritiseerida, see kuulubki hea juhi juurde. Kui sa oled spetsialist olnud ja saad juhiks, esmatasandi juht, ja sul lained löövad üle pea kokku ja siis sind saadetakse koolitusele, kus öeldakse, nii hakka veel seda tegema, siis tundubki algul, et see ei ole võimalik. Aga see oskus ise leida see pool tundi võib-olla nädalas oma töötajatele või leida see 15 minutit päevas oma mõnele töötajale, see hakkabki sind arendama ja see tegelikult hakkab looma ka sellist võib-olla liblika efekti isegi, sellepärast, et mida rohkem töötajad hakkavad märkama, sa võtad meile aega, seda rohkem nad on võib-olla valmis sulle mingites asjades ise vastu tulema. Samamoodi puudutab see delegeerimist. Meil on praegu just käimas ühe ettevõtte noorte juhtidega programm, kus nad tulid ka esimesele päevale täpselt selle sõnumiga, et kuule, millest sa räägid, et tule veeda üks päev meiega, vaata, kui vähe meil aega on. Aga nüüd 3. kohtumisel, kui neil on tööriistad käes, nad tulevad ja ütlevad, et jaa, et tegelikult ei olnud asi selles, et aega ei olnud, aga mul olid prioriteedid võib-olla valed, võib-olla ma ei osanud mingeid asju oma töötajatele üle anda
et nüüd ma tunnen, et tegelikult mida rohkem ma mõtlen nende liidri ülesannete peale, seda rohkem huvi on mul veel rohkem nendega tegeleda, sest ma näen, et see ongi päris juhtimine, et päris juhtimine ei ole see, et sa oled entsüklopeedia oma töötajatele, kelle poole pöördutakse, kui on mingisuguse probleemid, aga ma päriselt pean tegelema nüüd selle juhi positsiooniga ka. Kui palju sa seda näed, et inimesed, kes su koolitusele tulevad, neil läpakas kaasas, nad teevad samal ajal tööd ka natuke? Null. Null, sest ma viisakalt lihtsalt ükskõik, eriti kui see on sisekoolitus, ma väga viisakalt ütlen alguses, et kui sa tunned, et sul on midagi tähtsamat teha, et siis mine tee ära ja tule siia, või kui sa tunned, et sul ongi nagu päev otsa tähtsamat teha, et siis võib-olla sul ei olegi mõtet siin olla. Ja avalikele koolitusele üldjuhul mitte, sellepärast, et inimesed ju maksavad selle eest ja nad tulevad ikkagi huviga. Muidugi. Nüüd, kui me vaatame natukene nüüd tuleviku poole, siis üleüldiselt ma arvan, et eestlastel läheb hästi, et läheb hästi juhtidel, läheb hästi töötajatel, läheb hästi ettevõtetel. Miks ma seda arvan, on see, et ükskõik missuguse välismaale siirdunud eestlasega mina olen rääkinud, kes on mingisuguses valdkonnas edukas, siis nad ütlevad, et tegelikult kui sa oled oma oskustes spetsialisti tasemel juba või et sa nagu midagi päriselt oskad, et siis saab nagu eestlane igal pool hakkama. Sest me oleme kiired, me oleme nutikad, me oleme paindlikud, me peame kinni kokkulepetest, distsiplineeritud, ehk siis me saame kõigega hakkama, reeglina paremini kui teised ja mõtle, meil on terve Eesti täis selliseid inimesi, et see tunnustav juhtimine nüüd läheb laialdaseks. Mulle tundub, et see on nagu üpris kindel, et sul saab varsti võib-olla töö otsa isegi. Aga protsentuaalselt, kuidas sulle tundub, et kui palju neid ettevõtteid juba on, kes seda rakendavad? Ma usun, et neid on, kes seda konkreetset süsteemi rakendavad. Võib-olla isegi mitte süsteemi, aga ütleme teadlikkus sellest ja mõtteviisi ja ikkagi väga-väga tormiliselt kasvab see ettevõtete hulk, sellepärast, et personalijuhid väga aktiivselt teevad tööd ise koostöös paljude personalijuhtidega, et tõesti rakendada seda mõtteviisi. Tõenäoliselt töö veel nii palju või niipea tõenäoliselt päriselt otsa ei saa. Sa pead hakkama lisakoolitusi tegema, sest vaata, töötajate kriis on selline, et võib-olla need tööandjad peavad järjest rohkem nagu pingutama selle nimel, et neid töötajaid, neid viimaseidki, kes veel jäänud on, üldse hoida. Nagu ma päris algul ütlesin, mulle tundub, et see on seotud kuidagi sellise ülemaailmse mingisuguse jutumärkides nagu ärkamisega, võib-olla ka sellega, et üha rohkem noori tuleb tööjõuturule, kes ei lepi sellise vana viisi juhtimisega. Ja see paneb iga nurga alt tegelikult ettevõtted surve alla. Vahet pole, kas sa oled mingi tehnoloogia ettevõtte või sa oled tootmisettevõtte. Ja seda ma näen ka koolitustel väga palju, et ka sellised vanemad juhid, kui jõuda nende töötaja generatsioonideni, rääkida nendest, siis tekib neil ära tundmine. Ja kui sinna panna kõrvale juhtide põlvkonnad ja näidata, need kaks asja lihtsalt ei klapi kokku ja sa neid noori inimesi muuta ei saa. Ainuke variant on see, et kas sina natukene kohandad oma juhtimiskultuuri või nad lihtsalt ei tule ja sealt käivad need klikid. Nüüd, kui kiiresti see protsess toimub, kõlab väga-väga halvasti, aga tõenäoliselt väga-väga suur muutus toimub pärast seda, kui ikkagi sellised 90. aastate juhid sõna otseses mõttes pensionil hakkavad minema ja tulevad peale nooremad juhid, kellel ongi teistsugune vaade, siis toimub väga suur murranguline muutus. Aga võib-olla 20 aasta pärast, kui need, kes täna tulevad tööjõuturule, hakkavad ühel hetkel juhtima, et siis on see järgmine selline arenguhüpe. See järgmine hüpe võib veel olla eriti huvitav, sellepärast, et võib-olla siis see tekib üldse natuke nagu tagurpidi jälle. Et võib-olla on vaja natukene konservatiivsemat juhtimist juba sellel ajal. Jaa, võib-olla, sest et praegu ju ka katsetatakse erinevat juhtimisfilosoofiatega holokraatia, kus tegelikult sellised ametlikud juhid üldse on ära kaotatud, igasuguseid süsteeme on Thiel näiteks, kus tõepoolest proovitakse aru saada, kas selline hierarhiline juhtimine on nagu kõige parem mudel. Aga nüüd häda ongi selles, et kui sa võtad täna sellises esimeses põlvkonnas oleva juhtimiskultuuri mõnes suures organisatsioonis, kus ikkagi on paljuski veel selline käsuliin ja sa hüppad sinna kolmandasse põlvkonda, et kaotame juhid ära, loodame, et inimesed ise võtavad vastutust, siis selle tagajärjeks võib olla anarhia. Nii et arvatavasti see läheb protsessiliselt ikkagi tõhusamalt, et kõigepealt juhid saavad teadlikumaks, hakkavad rohkem kaasama, rohkem märkama, tekitama inimestes teadlikult seda sisemist motivatsiooni ja siis mingil hetkel organisatsioon on valmis selleks, aga äkki meil ei olegi vaja selliseid ametlikke liidreid, nii palju ametlikke juhte, et meil on nii motiveeritud inimesed, kes suudavad ise ära lahendada ja ise need lahendused leida. Aga seda hüpet sealt teisest põlvkonnast üle on, ma arvan, päris keeruline teha.
no ma usun, et see sinu 27. septembri tunnustava juhtimise koolitus aitab päris palju kaasa, et need uue põlvkonna juhtimisstiilid ikkagi jõuaksid rohkemate ettevõteteni ja et neid eneseteadlikke juhte ja motiveeritud töötajaid oleks ka üha rohkem, sest et siis me oleme kõik oma tööd tehes õnnelikumad. Absoluutselt, ma olen seda nüüd 7 aastat seda koolitust teinud ja ma olen isegi lubaduse andnud, et kui sa tuled koolitusele, kui sa näed, et see värk ei sobi sulle, ükskõik kas sinu isiksuse tüübiga või sa lihtsalt ei usu sellesse ja sa päeva jooksul ikkagi ei veendu selles, et tasub vähemalt proovida või kui sa proovid neid tööriistu ja sul tõesti tiim ei reageeri sellele positiivselt ja nende motivatsiooni ei kasva, et siis ilma küsimusi esitamata ma maksan raha tagasi, sest ma ei taha müüa põrsast kotis. Ma reaalselt tean, et see on praktiline koolitus, ta aitab ja kui keegi ei saa sellest kasu, siis absoluutselt pole mingit küsimust, nii et ma julgen sellise lubaduse välja anda ka. Ja koolitusele siis saab registreerida Motivaator.ee lehe kaudu. Just nii. Aitäh, Kaido Pajumaa ja aitäh, hea kuulaja, et sa selle teema meiega nüüd siis koos läbi käisid ja kui sa tunned, et sa vajad sellist koolitust või kui sa tunned, et sinu juht vajab sellist koolitust, siis Motivaator.ee on see koht, et kus sa selle koolituse saad üle vaadata. Tänaseks aga kõik, Tööelu saade lõpetab. Mina olen Eve Kallaste, külaliseks Kaido Pajumaa. Kõike head! Suur aitäh kuulamast ja kõike head! Tööelu podcast räägib Eesti tööturu uudiseid.